Welcome to you, my dear students. In Unit 6, we're going to answer the reading comprehension and vocabulary of changes in nature. We will work on the student book page 66 and workbook page 53 and 52. Let's get started. Here we will start with the questions here. Reading comprehension and vocabulary, answer the questions. Amazing changes. So we will answer the first part of the lesson. What is under the leaf? It's an egg. Here we have the answers of the questions. Again, what is under the leaf? An egg. What does the egg look like? كيف تبدو البيضة? It looks like a seed. Something is eating the leaf. What does it look like? It looks like a worm. What, where is really or what is really eating the leaf? إيش اللي بياكل فعلا ورقة الشجر؟ هي ال caterpillar. What does the caterpillar change into? طبعا it changes into a pupa. What does the pupa look like? كيف تبدو الشرنقة؟ Like a leaf. هلا في أسئلة ال dragonfly. Which two words describe the dragonfly wings? إيش الكلمتين اللي بيوصفوا أجنحة اليعسوب؟ Wide، هي wide and delicate، واسعين عراض و delicate ناعمين. What do the dragonflies bright colors look like? طبعا هو وصف الألوان ال dragonfly الهضاوية إنها a jewel on a crown of an emperor's daughter. طيب هلا أسئلة the bird of paradise. Why does the chick look funny? Because it is ugly. What color are its wings? Red and yellow. We have number 3, write the words under the correct picture. طبعا الكلمات الموجودة عندي بالصندوق بدنا نقرأها. Look at these words. Here we have the caterpillar and here this is a worm. طبعا الكلمات كلها موجودة عندنا. A butterfly, dragonfly, jewel, a fan, little chick, and we have here also a seed, tadpole, and this picture we can see a chick, and you know, so I'll write them right now. So here are the words under their pictures, and let's continue. Read comprehension, reading comprehension عفوا and vocabulary. طبعا احنا هون في page 52 in unit 6. Read the description, write the word. We have here many pictures، عندنا عدة صور، وكل صورة لها اسم، واسمها رح نكون رح نحطه طبعا او نعبي الفراغات باسم الصور اللي عندي هون. اذا رح نبلش ب أول سؤال. It is an insect. It has long colored wings. It has a small head. طبعا هي أكيد ال caterpillar أو ال butterfly. إذا الحشرة ولها أجنحة ملونة وعندها رأس صغير هي ال butterfly. طيب it does not look pretty، لا تبدو جميلة أو لا يبدو جميل. Its eyes are shut. It has no feathers. طبعا هو ال chick، أكيد هو ال chick لأنه بقول لك ما عنده أي أجنحة، إذا هو the chick. طيب هلا عندي الثاني. It has no arms, no legs. It has a strong tail and it can swim. طبعا هو ال tadpole. هلا الثالثة رح نروح على رقم 3. It lives underground. It has no arms, legs or feet. It cannot see. هي طبعا ال worm. طيب نروح للسؤال الخامس. It eats leaves. It has a round head and lots of feet. طبعا هي ال caterpillar. الآخر وحدة عنا اللي هي it has a long thin body, it flies over water, its wings are delicate. طبعا هو معروف انه هو ال dragon حسب القصة، ال dragon fly. هلا رح ننتقل للأسئلة اللي بعدها. Match the words in the box to the definition. Write the word. هلا عندي المعنى وبدنا الكلمة لكل معنى. Squashed in an untidy way، يعني هيك مجعلك، مكور، مكرمش بطريقة غير مرتبة، اللي هي كلمة crumbled أكيد. زي ما حكيناها، تذكروا لما قلنا ال crumbled wings. طيب، إذا أول كلمة عندي crumbled. عندي رقم 2 lots of foods for a special occasion اللي هي ال feast. عندي the outside covering of an animal's body، أكيد اللي هو الغطاء الخارجي للحيوانات، إذا هو ال skin. هلا رقم 3 أو 4 the part of a plant that a new plant grows from، إذا جزء من النبات اللي هي نبات آخر بينمو منه، أكيد هي ال seed. To open and close the mouth، يعني زي ما قلت لكم بيطبق بيفتح بيطبق بيفتح، إذا هي ال snap. عندي كمان not strong and looking thin، أكيد هي اللي إشي يعني ما بيكون قوي وبنفس الوقت هو ضعيف يعني، إذا هي delicate ناعم ممكن نقول عنها بالعربي، an animal اللي هو ال beast. طيب، الآن بنكون خلصنا من صفحة 52، لننتقل إلى صفحة 53. Write the names of the animals. إذا بتتذكروا أعزائي الطلاب في فيديو ال vocabulary كتبت لكم أسماء الحيوانات هذه كلها، فإحنا رح نكتب أسماءها هون ورح نكمل. طبعا هو المطلوب اسم الحيوان وليس ابنه. إذا رح نبلش بالأول. الأول رح يكون horse، الثاني رح يكون اللي هو sheep، الثالث رح يكون dog، إذا هي عشان ما أطول عليكم هاي الحيوانات: duck، goose، hen، swan، cat، cow and wolf. هلا ننتقل ل match the animals with their babies. برضو بدك ترجع لفيديو ال vocabulary ورح تعرف ايش كل حيوان واسم ابنه. عندي number 1 hen and أكيد chick، وفي عندي sheep with lamb. لاحظوا إنه حرف ال B ما بنلفظه لأنه أجى بعد M، lamb. وعندي cat and عندي ال kitten، وعندنا wolf، ال wolf مع ال cub أكيد، وفي عندي هون horse مع foal اسم ابنه، وعندي goose مع gosling، وعندي swan مع cygnet، وعندنا dog مع ال puppy أكيد، في ناس بتختصره بتقول له pup. عندي duck and duckling، وعندنا cow and calf أو calf، احنا حرف ال M ما بنلفظه إذا calf. هاي هي أسماء الحيوانات وأبنائها. بذلك أعزائي الطلاب نكون قد انتهينا من درس ال Reading Comprehension and Vocabulary ل Unit 6، وشكرا لكم على حسن المتابعة، وأرجو اعمل share و like و subscribe للقناة ليصلكم منا كل جديد، وأيضا أرجو عمل مشاركة حتى يصل لأكبر عدد ممكن. من الطلاب. شكرا لكم وإلى اللقاء.